Autoridade Protesaun Sivíl realiza konferénsia dahuluk hodi fahe informasaun ba Komandu Operasaun Munisípiu 14. Konferénsia ne'e hala'o iha salaun Hotel Timor Dili, kuarta-feira, loron 8 fulan Fevereiru tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Martins, hateten, servisu protesaun sivíl prontu oras 24 durante tinan tomak. APC koordena nafatin ho autoridade munisípiu hodi bele responde situasaun sira. Aleinde ne'e, kona-ba udan iha informasaun husi Diresaun Nasionál Meteorolojia Fízika katak, bainhira tempu udan presiza atensaun, liuliu sira ne'ebé hela besik mota ninin, tasi-ibun no foho lolon. Ne'e maka ita-nia, ita sempre iha nafatin koordenasaun ho ita-nia autoridade munisípiu sira iha territóriu tomak, hodi responde ba iha situasaun ne'ebé mak iha. Kona-ba udan nian, ita mós iha informasaun ne'ebé mak ita simu husi Diresaun Nasionál Meteorolojia Fízika, ita fahe ba komunidade sira katak ita mós sira tenke toma atensaun. Jadi, ba sira ne'ebé mak hela iha mota ninin, tasi-ibun, sira ne'ebé mak hela foho lolon, para sira bele toma atensaun. Kuandu udan boot, udan boot de 30 minutos, ita tenke nessa área ne'e perigu ne'e mak mai, ita bele asesu ona husi fatin sira ne'ebé mak risku. Protesaun Sivíl sei hakbesik an ba komunidade sira hodi labele harii uma iha fatin risku. Ba futuru sei iha ekipa konjunta ida ne'ebé lidera husi Ministru Planeamentu no Ordenamentu buka hatene fatin ne'ebé bele harii no fatin ne'ebé labele harii konstrusaun. Partisipa iha konferénsia ne'e mai husi Komandu Munisípiu 14, diretores nasionais ne'ebé mak tutela iha Autoridade Protesaun Sivíl iha nivel nasionál no munisípiu sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.